Urukundo nibisazi. Hapana. Donc bigukoresha ivyari byo byose. Bawuki? Ico navuga mu bisanzwe turarushe. Twebwe abakobwa turarushe. Ahubwo dusaba ubuyobozi kudufasha. Ayiwe. Undi dufata ukuraye n'abahungu 10. Umwe wese mwakundanye 5. Mwararyamanya bo bose. Yego. None wumva uzoja ku mugabo bimeze gute? Ya. Abasore buno munsi bagukunda bafite ico bagukeneyeko. Nice. Nta kindi kintu bashaka. Ahubwo twe leta idufashe baturongora. Umuntu aragira imyaka 55 baguma bamurira mu rugo ntibamurongore. Vraiment. Canke bakeneye twigaragambye tuze mu mabarabara baturongore ku ngufu. Niba tuvugire uwanse kurongora bamusohore mu gihugu canke bamuhane. Bawuki? Igize ngo iki? Gasubiremo ako kana. Bamuhane. Baraba makaranga muntu imyaka ahubwo bashinga itegeko ati ku myaka 20 umuhungu atazoba ararongora canke ku myaka 25 umuhungu atazoba ararongora azoshaja mu gasho. Jesus. Tusazira iwacu nkande kandi Imana yaraturemeye abafasha. Yaturemera amafasha. None abafasha duhaye barihe. Tuguma turibwa n'abafasha babandi bantu. Hugo jewe umusore tuzokundana hagahera amezi 3 atarampropose mariage nzoca nitwara. My friend. I wonder. Zitwara uvugiye. Ubazo bari karampenda. Nzovuga ati jewe nta kuntu twoguma dukundana aguma mpenda atampropose kushira mu rugo. Biriseri. Ya. Ndarushaho ngeze ndarushe. Turarushe. Nibarabe badufasha abasore aho muri hose muvyumve mudufashe muturongore. Gasubiremo ako kana. Fasha abasore aho muri hose muvyumve mudufashe muturongore. Ashindwe. Mudukure mu rugo turarushe. Jewe nimvi zatanguye kuko Ibyo avuga arabesha. Arabesha ko. Arabesha ibyo avuga arabesha kandi ngenda narangije. Hakuna. Ashindwe. Shawari husera pui. Haleluya. Jesus, j'ai vu Salimare Dodi.